Asma dihita saluhutna. Andorang so marsaur hita dohot hatan itu hata. Jumulu mahita martangian. Asiniroha madihamu dohot dame nasiad debata ama. Dohot sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatan itu hatta naga betur pujamita di partangyangan di bagasan pikion tarsurak do di panguk kapos sada ayat 4 sahat rodiwalu. Ujaha majo tutongatongata jala tapeti hukma di bagasar rohat tabi. Songonom ma didok. Au surat ni si Johannes madapoton na pituhuria na di Asia. Asiniroha madihamu doho damesian ibana na mangului. Naung manguluhian jala nanaing roh. Nang sian na pitu toddi na diadupan ni habangsana. Nang sian Yesus Kristus sitidangi haposani na parjulu tubu sian akanaung mate si gom-gom akaraja ni tanoon. Ibana do makaholongi hita jala dipalua hita sian dosata marhite-hite mudarna. Dijadi hodo hita gabi harajaun hamalimon di debata amanai. Di ibana mahasangapon dohot hagugun rode saliling-lilingna. Amin. Idama naroma ibana di bagasan obun. Idao ni nasamata do ibana nang akanong manulang ibana. Gabi mangangguhibe masaluhu bangso ni tanoon mida ibana. Hima tutu. Amin. Audo bonana jala ujungna ninna Tuhan debata. Debatan waing debata naung adokian naneng roi si gom-gom saluhutna. Ima sahakna. Donga saha porsiaud di bagasat tuhata Yesus. Tongon mengadopi paruh kilon naborak do ujui akkahuria na parjului. Ima akkahuria na masuk tu wilayah ni harajaun Rom. Di bahen kesar ni harajaun Rom do aturan asasude luat na ginonggomanna. Manobba jala pasangapon kesari songon debata. Hape aturan si songoni macai maralo doi di haporsiaun ni halak Kristen. Alaholan sasada debata ama di bagasan Yesus Kristus dohoto di perbadia do napatut si sombaon. Gabi lemmarukil jala marsitawon mahalak Kristen na di sini. Dipasiak-siak do nasida. Bahkan adong nasahat tu aguan hosa. Ala suulu marsoba tu kesari. Ala ni namasai gabi adong managanggu haporsyaon na jala madili. Donga sa haporsyaon di tonga-tonga ni hamaolon na songoni dilehod de patama pangukapon tu si Johannes lahu mangapuli doho patuguhon rohania kana porsiai. Di surat ma pangukaponi jala ditongos ma tu pitu huria na di Asia. Ima huria Efesus, Smyrna, Pergamos, Tiatira, Sardes, Philadelphia, dohot Laodikia. Bilang pitu na martudu-tudu mai tu hasisikop manang kesempurnaan. Artina nung ngasikop be huria na pitui gabe simbol laho mewakili saluhut huria di nama jalo surat pangukaponi. Dungi diuduti mapasahat tabi pasu-pasu manang salam berkat. Asinyeroha madihamu do damesian ibana na mangului. Naung manguluhian jala naneng roh. Naksian na pitu toddi na diadupan ni habangsana. Merhite salam berkati di paingok do holan ala niasi ni rohani debata do ngulut taun. Jala dame na siya debata na manottongido na tukpadumuhok kita dohok debata. Suak songoni na padumuhok kita maradupun akadongata. Gabe jupang ma pemulihan ningulu. Nunga di padame hita marhite pakokopon ni Tuhata Yesus Kristus. Hima dinamatei ibana. Alai hehedo di ari patuluhon.
Dungi padohan na pitu toddi na diadopan ni habang sana, tong doi martudu-tudu tu simbol hasisikop manang kesempurnaan ni hadirion ni dewata na mangula di bagasan toddi parbadiai. Asa padohan pitu toddi dada na mangodolhon bilangan manang jumlah ni toddi alay na mangodolhon kesempurnaan ni toddi ni dewatado. Jadi salam berkati laos sedatangi yang dui nakpe di bagasan hapor suhon akka huria hasahatan ni buku pangukaponon alai molo asiniroha doho dame nasihat Tuhanido na mangarajai ngulu ni huriai nabui do mardame rohani huriai nakpe tongon mengadupi ragam ni parukilon manang si taonon. Donga saha persyaon marhite asiniroha doho dame nasihat debata nunga dipatibul be statusta ima gabi harajaun hamalimon ni debata dang didok gabi akkaraja alai harajaun hamalimod do lapatanna gabi mangulu di bagasan parsaoran manang persekutuan na setotong pasahaton manang memilihon sandok nguluna tu debata huhut makubasi manang melayani akan rekod di debata nama statusta songon harajaun hamalimon jala ikut debatama namar sangap di saluhutna mulu disukun sahat tuadigan pelehonon ni huriai nguluna doho makubasi Tuhani alusna sahat tunaromu setu hatta Yesus padu halihon adiga ni dangadong na botosa soholan debata ama asa disi marikot habengeton dohot parsitutuon dinamanoba doho mangihutto Tuhani ay naroma musetu hatay di bagasan obun lapatan na di bagasan obun naroma musetu hatay mardongan hasangapon dohot gok hamulyon na dungi idaw ni nasamata do ibana nang akkanang manulang ibana gabi mangangguhibe masaluhu bangso ni tanoon mida ibana alay diakkana porsea na say benget jala marsitutu mangihutot Tuhani apusan ni debatama nasa ilu-ilu nasida siya mata nasida di haroronay muse artina sika niya kaarsa ni roha angguhangguk nang nahacit alani na mangihutot Tuhani pasuangon na do muse gabi las ni roha alay akan na manulak doho na maswadahut Tuhani termasuk tuak na pasiyak-siyak si hutot Tuhani uhum hamagodo muse jabarna ay debata do bona na jala ujungna alfa omega debata naung adokyan jala na manotong artina diboto do saluhu songo dia akan masa di hasyanganon termasuk songo dia si taonon ni akan benget mangihutot Tuhani jala sebalikna songo dia akaparangeni halak na pasiyak-siyak manang menindas ngulu niya kana porsia di Tuhani asa gabi apulapul ma pangukaponon lumobi di halak Kristen na mangadupi parukiloni ay ibana do Tuhan jala debatata sigomgom saluhutna donga sa haporsyaon laos songoni manang turpu jami taon patuguhon haporsyaon doho pakirimota asa nakita pe toktong mabenget jala marsitutu manangihon doho mangihutot Tuhani adong do sada cerita mardongapu da songonon di sadatiki diutus matulu halak asaborhat menuju tu sada inganan tadok ma goar ni situlu halaki si A si B doho si C alai ikon huhuk do nasi dana tolu manuhuk hau nasaru pagajanga dohok borakna
Mulusa nasida tu inganani adong mahadiah lehonon ni panitia. Jala inganan si tujuoni dakya dope dibolus nasida na tolu. Alai nak pesongoni adong do dibaen petunjuk di dalan si bulusoni menuju tu inganani. Dungi borhak manasida na tolu. Jala masih julu-juluanan manasida na mardelani. Parjulu masih A, dungi si B, jala na parpudi si C. Alai duk pigadaw na mardelani, lam terasa ma borak ni na mardelani. Jala pundak nasida pe, nung ngatong terasa pegal, ala ni hau na tinuhuk nai. Di tongad dalan tarbereng nisi cema sada gergaji peak-peak di delani. So may bana. Dungi di gorama donganna na duanay naung mardala di juluna. Didok ibana ma. Beta tagargaji mahawon asaniak tabuan ninna. Roma si be mangalusi. Baido tutu. Aiso di paboto-boto penitian noni namoru gejeng ni hawon. Na beting saat kita tujuan. Beta tagargaji matutu nin nasibi. Alai yang gusi A dangulu ibana. Sai binunuti ibana do na mardelani nak penaung hosa-hosa. Dung di ponggol sibe doho si C haunai moro matong borakna. Gabi boy manasida humatok mardalan. Jala gabi daw ma tertading si A dipudi. HP di juluhiado. Dung lam jonok si bedo ho si C tu inganan si tujuan nai tarbereng nasida ma adong jurang na bagas. Jala ikko mamulus jurang ido nasida laho tu inganan si tujuani. Saya dibereng nasida ma tu sekeliling ati adong dalan na asing. HP dang adong. Ikon menyeberangi jurang ido laho tu inganani. Dungi tarbereng ni halaki ma adok panitia di bariba ni jurangi. Disukun nasida na dua ma. Sia dia do dalat tu inganani ninna. Didok panitia ima. Ima hau na tinuhuk munai. Bain gabi hite-hite manang jembatan. Di piakon nasida ma tutu hawi gabi hite-hite. Parjulu masibe mamiakon. HP dak tu begajang na tu baribanai alanung nga digargaji. Dungi laos melu musema hau siat tangan na tujurang. Diuji si cema muse mamiakon hawi tu bariba ni jurangi. Tong dak tu begajang na alanung nga digargaji. Alani gabe subuhi benasida menyeberang. Sahak ma si A disukum madongan nai sia dia do dalan ninna di pabua ma. Dungi di pihak konibana mahunai gabi hite-hitena. Toho matutu gabi ima dalanna boy ibana menyeberang tu bariba ni jurangi. Dungi neng mangihuk ma na duanai pitor didok panitia ima dang boy. Ikon hau na tinuhuk na bedo gabi hite-hitena. Sudah manasida saat tu inganani. Jala dang dapotan hadiah bihalaki. Hola lujana na mardalani nama dinasida na dua. Donga sa porsiaon songonima gobaran ni perdalanan ni haporsiaot tay. Nasipata mga dopi gok paru kilo manang sitaonon. Sipata diak kana somanahad di haporsiaon na mangihutot tuhani ulo do gabi mabuat jalan pintas. Diripudo gabi sonang nguluna HP gabi luangan. Alay sebalikna diaka nasay benget jala nasay tangi mangihutot tuhani. Ido muse nataruli diaka baga-baga hanguluan doho las niroha nasiat tuhani. Ay didok do say burju maho rasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluani. Amen. Martangi yang mahita. Muliatin mali Tuhan di hatam na kubigi hami, say pauratom may turohana mibi, urupi hami laho mangulahosa. Di bagasan Jesus Kristus, martangi kami. Amen.